politics re·bagen, an·chingni kamni an·chingni check ka·gna man·a. Aro an·ching bang·en nikenga, bachiba bajaba re·angengachim ong·ode, na·arara Bengaluru-ma, chekgipama, mai dongachim, ramarangko checking ka·amo. An·ching uniko nia, aro maiba namgija man·genchim ong·ode ian rimangeming saksako jail-o donataniko an·ching nikenga. Asole Jisu Kristoba an·chingkode check ka·gena, re·bapilani somoio. Maidakena, an·chingni kam ringanichikon an·ching uniko check ka·gen inenba agana. An·chingko wa·alchi nigena. Ia 1 Korintirangni odhai 3 pod 14-ko an·ching poraie nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. 1 Korintirangna odhai 3 pod 14 anga poraina. Aro sakantini kam mai donga, uko wa·alan an·tangan nigen. Uni gimin kosako rikgimin sanibani kam dongkamode, ua dormahako man·gen. Sanibani kam kamtokode, uni gimani ong·gen. Indiba an·tangan jokako man·gen, indiba wa·alchiko gita ong·gen, inenba agana. Iakon chanchina neng·amo, maia wa·alchiko gita. Iani gimin skango angaba name daken chanchia. Jokade man·gena, indiba maidake wa·alchiko gita inemingba agantaia. Iani gimin ian ninamo. Tade an·ching sakantian bebe ra·giparangko wa·alchi nigenamo. Somadan check ka·gen Isolara, Jisu Kristora, jensalo a·gilsakona re·baa. Unon maidaka, mingsa example-ko anga nake aganatna gita namnikenga, iani gimin. Iano wa·alchi niani gimin aganion, sona, rupa aro gamchata ro·ongrang ine aganion, an·chingni Kristo janggi tangani biterang ong·a. Jerangan sonarang, ruparang, aroba gamchatgipa bostukono mesokengachim, aganengachim. An·chingni Kristona namgipa kamrangara ia sona gita, rupa gita sasa ong·gena. Gamchatgipa ro·ong gita, sona gita ong·gena. Aro uko sonakode maidaka wa·alchi so·e nigenchim ong·oba, nambata pure sonako man·a gitade, wa·alchin so·gitchakba mo. Wa·alchi so·osa, so·emingsa, iamade tokmatgipa sonakode, pure sonakode man·ana. Uandake an·chingni kamrangko wa·alchi nigen inenba ia Sastro aganenga. Da·ode ua gamchatgipa kamrang sona rupa gita sasa ong·a aro ua wa·alchi nianio kamjawa. Ua indiba sanibani kam bol, jeng aro megap gita ong·ode ua kamtokgen aro mamung man·gni dongja. An·ching gamchate nitoe rikgimin building-ni gimin an·ching niate nina. Ia example-ko anga on·atna. Ian wa·alchiko gita joka inemingba agangipaniko niatna. Da·ode, na·a nitoe gamchate rikgimin building-ko wa·al kamenga ine chanchibo. Na·a nokningon ine chanchibo. Jensalo na·a ia building-ko wa·al kamengmitingo, na·ara jenten mo, ua nokoni ong·pate katpana gita man·gen. Indiba, jensalo kamachim, unode nang·ni gamchatgipa bosturangkode, uno donggipa bosturangkode kamtokgen mo. Na·a an·tangde jokna gita man·a, katpana gita man·a. Indiba bosturangkode, na·ade man·gnide dongjajok. Asanake na·a Kristoko bebe ra·akon jokatanikote man·a. Mo, jokatanikode man·a, na·a uko mamung saloba rimajawa. Indiba na·a bite gri ong·ode, na·ara namgni dongjana mo. Boksisko man·pajawana. Ia miksongani saiko agania. Na·a Kristona mamungkoba gampajaode, na·ara boksisde dongjana mo. Man·gnide dongja, indiba jokade jokgen, indiba an·chingni kamrang Kristona nang·ni gamaniko nikjagenchim ong·ode, an·chingara mukutko man·jawana mo. Iakosa miksonge agana. Na·a jokatanikote man·aigen, jokataniko bebe ra·on an·ching jokataniko man·a. Indiba jokataniko man·ahon an·chingara maiaka kam dongna gita nangaba mo. An·chingara nama kamchi jokaniko man·ja, indiba jokga man·giminrangde kam ka·na gita nanga. Iko ia mo, an·ching bilagan. Nama kamrangchi jokja ine mingode, kam ka·oba, mondoli kam ka·oba jokja ong·ode, maini gimin angara namjake on·gen, ine mingbana saksa mande chingo agana. Uni gimin anga aganiachim. Ue. Nama kamchi jokjaoba, Jensalo jokgataniko man·aha. De na·oni automatic nama kamrang ong·katgenba mo. Na·a Kristona dangdike on·a, na·a Kristokon ja·rikna gitan, Kristoni jokgataniko nang·ni ka·tongo man·aha ong·ode, Kristona na·a ka·saaha ong·ode, automatic na·a nang·oni nama kamrang ong·katgen. Aro Kristona na·a dangdike on·gipa kam ka·gipa ong·na gita sikaigen. Uni gimin na·a boksisko mukut, ia boksisrangara ian tangon nianggen, mukutrang mo. Mukutkode na·a man·pajawa, indiba na·a jokanikode man·gen mo. Ia miksongani iako agana. Uni gimin an·chingni kamrangko so·e nigenna. Aroba unon mamungba dongjagenchim ong·ode kamaniko man·gen ine agana. Uni gimin ia an·chingko bichal ka·anio, bichal ka·na gitasa mo, re·baenga Kristode. An·ching jokma man·giminrangkoba bichalde ka·jawaha, indiba an·chingna mukut dongjawa mo. Iako nianio an·ching mukutde an·chingo dongskajawaha, kam dongjagenchim ong·ode, ine agana gita man·gen. Parape·a odhai 4 pod 12-o ua ki·taprangni gimin agana mo. Ua ki·taprangko oaha, ine agana seako an·ching nika. Aro uano ki·taprangni gimin dake janapani gnang. Skanggipade janggini ki·tap, Book of Life ine agana. Gnigipade gisik ra·ani ki·tap, Book of Remembrance, ki·taprang ine agani ono. Ia Malaki odhai 3 pod 16-niko an·ching nina gita man·gen. Janggini ki·tap, Book of Life-ode Filipi odhai 4 pod 3-koba an·ching nina gita man·gen. Aro nama namgijako serikani ki·tap, Book of Good and Bad or Bad ineba mo. Mati odhai 12 pod 36-oni 37-ko nina gita man·gen. Aganprakgipa odhai 12 pod 14-koba an·ching porairakode nina gita man·gen. Da·ode ia reward baksa, man·gni baksa re·baengon, biara chanchie nibo an·chingna pilakkon, an·chingni kam mingachikon Kristoara account dongani an·ching nikna gita man·gen. Account donga, an·chingo nama namgija, pilak kamrangko dakanio, an·chingko see rakkiani gnang ine an·ching nikna gita man·gen. An·ching sasao Isolna an·chingni account-ko on·na gita man·gen. Jisu Kristoni toe agananioba, ia monarangko badinggiparangni gimin agananiko an·ching nikatna gita man·gen. An·ching sakantinan Kristode monarangko badingna gita donangaha. Ian an·chingni kamrang mo. An·chingna ian angni reward on·gen, boksis on·gen. Iani gimin an·chingnaba toe agananiko an·ching nikatna gita man·a. Unon pilak monarangko badinggiparangko mai dakachim, ua Kristoni re·bapilani salo namjok, na·a namakon dakaha ine agangenna. Indiba mamungkoba dakpagijagipa mandekode, jekon donangachim monarangko, mona ine agangenchim ong·ode, an·ching sakantian dingtang dingtang kamrang gnang mo. Mondolio kam ka·aiasan ong·aija, indiba an·chingara dangdike on·na gitara dingtang dingtang gnang. Jekai an·chingni dangdike on·ani dingtang dingtang gnang mo. Jekai mondoli kam ka·anioba, ian dakgipa kamrangba an·ching Kristona dangdike on·ani ong·a. Aroba gimaenggipa janggirangna an·chingni nama kattako aganprakani, ian dakgiparangba ua namgipa Kristoni kamrangan ong·a. Aro ua namgipa pilak minganchion an·chingko Kristora an·chingni account-ko ra·gen ine an·ching nikatna gita man·a. Uni gimin namen an·chingni janggi tanganio account gnang, Kristona account gnangsa an·chingde sengsoenga. Maina ua an·chingna reward-ko, boksisko on·na gita re·baenga ine ong·gen. Aro uara ki·taprangon see donenga ine an·chingni kam minganchikon see donenga ine an·ching nikatna gita man·gen. Ia janggini ki·tapo mo, jerangan jokma man·giminrang, Kristoni jokataniko man·giminrang, uarangkode janggini ki·tapo seani ine nikatna gita man·a. Aro gisik ra·ani ki·tapo Malaki odhai 3 pod 16. Nang·ni pilak kamrangko uano gisik ra·gen. Aroba nang·ni dakgiminrangna Kristo salsao nang·na on·pilgen. Aroba nike nama namgijako serikani ki·tap. Jade na·a namako dakenchim ong·oba, namgijako dakenchim ong·oba, an·chingde account gnang Kristona. Uni giminsa, a·gilsako an·ching jegita mitchi mitchi dakgipa, namgijagipa kamrangko ka·genchim ong·oba, an·chingde Isolnade da·aloba account gnang. Isolde an·chingni kamrangko nikenga, aro Kristo, Isolni ki·tapon an·chingko seaniko an·ching nikna gita man·gen. Uni giminsa Isolna kenbo ine an·chingko agana mo. Isolna kenbo. An·chingode Isol an·chingko, an·ching Isolko mikkang songtong nikja ia somoio. Uni gimin an·ching manderangara maka an·chingde Isolara an·chingko nikja ine chanchia. Indiba salgio Isolde an·chingko gimikkon an·chingni kamrangko account somoitan see rakkienga mo, an·chingni kamrangko che rakienga. An·chingsa da·alo uko nikjaenga. Indiba Kristode je biapoba donggipa, pilakkon nikgipa inesa agana, aro an·chingko, an·ching je biapo ong·genchim ong·oba, Isolde da·alo an·chingko nikenga. Uni giminsa Isolna kenna gita nanga. Aro an·chingni kamrangko, an·chingni donganchikon Isolna amino agana gita nanggen. Namoba namjawa, kam donganchikon Isol bichalona ra·bagen, inesa agana. Aganprakgipa odhai 12 pod 12-niko an·ching poraie nibo. An·chingni kam donganchiko bichal ka·gen. Ia reward baksa mo. Bini re·baenga miksonganide bichal ka·gen an·chingko. Reward baksa, on·pilani baksa ua re·bagen. Uni giminsa an·ching namen simsake jarikenna gita nanga. Skango an·chingna Sundar Singni aganako gisik ra·amo. Da·ode an·chingni science and technology namen advance ong·aha. Uni gimin bia salsaokon aganengachim, an·chingna skigiparang re·anggenchim ong·ode knana gita man·a. Da·ode mikkangchide, mairaka, ia donggipa machine-ko tarigen namo, ine uana niksamsoenga. Jeon an·chingni mandeko nike tapate nion, an·chingni chu·gimik chanchianirangkoba niksrangaigen namo. Na·a maiko dakachim, mijalo, da·alo, knalo, maiko dakna gita chanchiengachim, ua gimikkon ma·sisrangaigen nako dake niaton. Nang·ni nanggijako chanchibo sai. Mo. Chu·gimikkon nikgenok, kratcha·genba, an·tang dake nikjode mo. Indakoba machine-ko tarina sengani mo agana. Namen kratcha·suani ong·a mo. A·gilsakni gita niatode. A·gilsakode. Maina an·chingde mandede an·chingni kamrangsan ong·aia, namgija chanchianirangba mo. Namgija chanchianirangkoba machine-o an·ching nikpile nie nibo. Chanchiate nibo. Namen kratcha·ani ong·jawa mo. Aro banaken maiko dakachim, na·a maiko dakachim, uanon gimikkon nikgen jabana ua machine-o. Tape niode, aro dakba sokbaode, maikon dakpilgen. Manderangde mo, an·chingde. Maina an·chingni pilak gisiko namgijagipa chanchianirangonisa a·palona ong·katana jokona mo. Uni gimin an·chingde, ia dakgipa a·gilsakni machine-na tape nion, an·ching manderangna namen kratcha·ani ong·gen. Nibo ia machine-naba batgipa, Isolba an·chingko account gnang. Da·alo an·chingni nama namgija pilakkon see rakkiani ki·taprang gnang ne. Iano Sastron an·chingna seaha. Uni gimin na·a matchina jegita namgijako dakenchim ong·oba Isolna na·a account gnang. Salsao na·a ia bichalo ra·akgen. Nang·ni namgijako dakani, matchino nang·ni papko dakanikoba Isolde salsao bichal ka·gen. Jisu Kristo re·bakan na·a uni dokna gita man·jawa. Mamung saloba. An·chingni kamrangoni iandakgipa niani check ka·aniko an·chingona re·baon, Kristo re·baon an·chingko iandakgipa check ka·aniko ka·gen. Uno na·a mairako nikgenchim. Iandakgipa account-o. Uni giminsa an·chingni agan taitaina gita nangmita, an·chingde Isolna kenna gita nanggen. Chadamberang porai mitingo, mairaka, ma·a-pa, anga angni bi·sakon, angni depandegipa angna nanganoa. Anga biko aganachim, na·a iani cha·ode na·a fever ong·a, uni gimin cha·nabene jong, ine mona agana. Na·a skulona sokangora maiko agana. Na·mara nikjaoke cha·bo, cha·bo ine ripeng angna agana. Dake mona, ai anga on·tisa sa·ba sangaidokai ine mona. Na·mara nikjaoke, nikjaoke ine mona on·toka, ine sa·bajok ine mona agana. Uno anga iako aganengachim. Na·a skul ong·engoba, na·a je biapoba ong·bo, na·ma nang·ko nikjaoba, Isol nang·ko nika, ine mona anga bina, iani gimin aganengachim. Isolde, nama namgija pilakkon bichalona ra·bagenna, ine mona agana. Uni gimin bia, anga ia Sastroni gimin binaba name agane on·aha. Haida bia bi·sa sajokna haida dakenggenma, mitilo danga kude gija, indiba bia angade cha·jaha, dakjaha ine agana. Aroba da·alo angni demechik, ian bilsi 14 japenga. Biaba da·o iano donga. Anga biko chonmitingo bina skia. Aro uniken bia da·o dipet, bia uniken da·alo robaenga. Aroba bikoba anga namen strict ka·a. Skulo, mairaka dake junk food-rangko cha·genchim ong·ode mo. A·bri an·chingni bi·sarangara, mairaka chonchongiparangna, anga ian nokrakataniko bon·jolenga. Indakgipa yummy chips, abi jabi dakgiparangko cha·aniara, bi·sarangni taningko, porainiko down ka·ana mo, sandigiparangni aganani gitade. Uni gimin anga nama ka·na sikemingba, biko na·a, anga skulchina tiffin-ko on·atenga. Aro uniken biko na·a cha·bo, aroba re·bapileba na·a mikon cha·bo ine mona on·atenga. ka·anikoba anga bina ra·e on·rongja. Tangka gongsakoba angni dedrangna skul re·mitingming on·ja. Indimangba bisong maidaka, mamung saloba angna tangka on·bo, anga dakgipako cha·gen inemingba anga cha·na sika, ripengskarang dakgipako cha·a inemingba uamang dabija. Anga iako rasong dakna aganjaenga, indiba Isolni rasongna anga iako aganenga. Uni gimin uamangnaba, binaba anga aganaha. Jeoba Isolde nika. Angni agana kattarangko manibagenchim ong·oba, na·a je biapo, je namgijako dakenchim ong·oba, Isol nang·ko nikgen, nika. Ian account-ko on·na gita nanggen, anga iani gimin aganaha. Uni gimin bia da·alona kingkingba aida gisepode aganenga. Ripengskarangni on·ani gimin cha·paia, inemingba cha·a, inemingba. Beben basakobani gena, ma·na dakple cha·srangna bebe strict ong·ja, inemingba dugaple cha·aniara namja, uko anga strict ka·a, indiba uamang iako mania. Uni gimin aganenga, skulo chadamberang skul ong·genchim ong·oba, nang·ni ma·a pa nikjaoba, Isolde nang·ko nika. Nang·ni ma·a pa chadamberang na·simangko badiaba biaprango poraiatna gita watatenga. Unon maidaka, poraiani pal, ma·a pani tangka on·atanirangko dingtang dingtang kamrangna jakkala, churung chuteka. Aro dake namgipa chadamberangmangba gipinchi poraina re·angjokon, chadambe anterang uamang dakgipa a·gilsakni gita pekgipa ringa cha·anirangko ringa. Da·alo chinga an·tangtangni songtangni Preston Worship Group-ba chadamberangni parang aganatna gita nika. Namen active ong·a. Matric pass ka·na skangde namen bia praise and worship-ko dila. Indiba jensalo bia college re·angaha, botol baksasa bini status-o gapaiaha. Namen dukni mo, an·chingni chadamberang. Nibo, Isol nang·ko praise and worship-ko dakdilna gita sawa nang·ko seokaha? Darangba ong·ja. Ni, angasa ineming na·a chanchinabe. Indiba ia praise and worship-ko dilanioba Isol nang·na indakgipa mikchikgimao olakkidilna, ring·achi Isolko mande ra·na gita na·simangko seokaha ine na·simang uibo. Uni gimin iano na·simang Isolni kattako ring·dilenga. A·palchi ong·katangoba na·simangara ia apsan bewalo na·simang janggi tangna gita nanggen. Maina Isolni manderang na·simangde. Uni gimin ian dakgipa je biapo na·a namgijako dakenchim ong·omangba Isol nang·ko nika. Iani gimin account-ko na·a salsao on·na gita nanggen Isolni mikkango. Iakon chadamberangna aganenga. Darangba nikjawa. Maina ma·a pade na·simangni poraimitingo, je biapoba dongbo, na·simangni poraimitingo na·simangkode nikja ma·a pade. Indiba Isolsa na·simangko nika. Unasa kenbatna gita nanggen. Na·simangni ma·a pade jringjrotna gimagnikoba wa·alona galonatna gita man·paja, bil dongja. Jringjrotni salgiona, an·senggipa biapona ra·doangpana gita on·na gitaba ma·a pade man·ja. Indiba Kristosa iarang pilakko on·gen. Indiba na·simangna indakgipa mikrakataniko, jokataniko, chinga ma·a parang on·na gita man·a. Na·simang maniode, bebe ra·ode, na·simangba salsao Kristoni re·baanio indakgipa namgipa account-ko on·na gita man·gen. Da·alo indakgipa namgipa account gri, Kristona janggi tangani namgipa griani a·selsa. Da·alo bate bate an·chingni chadamberang da·alo ong·sianirangko nikbatroroenga. Chirung chipekaniko sawa dakdila, an·ching ma·a parangan chadamberangna mesoka. Anga iakon changsao aganengachim. Angni nogipani segipa, ia depantegipako pangnan biri so·bakatronga. Ian biri so·bakatron dakana, ja·mano deko oka. Ua nikeming, "Oi, na·a biri ringenga?" ine aganaha. "Ringja, ma·song, anga bamanasa so·bakenga, iara okjaode siaia," ine agana. No. "Okjaode siaia," ine agana. "Ma·bakansa changkansa okenga," ine agana. Nibo, na·an pagipan, na·an ma·gipan, dedrangna indake skienga. Salsao chu ringgipa pagipani depante maiko aganachim. Baban chu pekre mike ringaia, anga maina ringjawa, ine agana. Nibo, dedrangara janera donga. Da·al an·chingni chadamberangsa an·ching matlanga. An·chingni chadamberang indakgipa ong·sigipa janggi tangani an·ching chadamberangko matlanga. Ia sani dos? An·chingni pagiparangni, ma·giparangni dos ong·jama? An·chingan an·chingni dedrangko indakgipa account gnang janggi tangna, namgipa account gnang janggi tangna an·chingan skija. Uni a·selan An·chingni dedrangrang da·alo indakgipa ong·siani janggi tangenga. An·chingan da·o iako ra·na gita nanggen. An·chingni dedrangna an·ching changsaba Isolni kattako skidile, poraidile, agandile on·ani dongja. Uni a·selan indakgipa obosta ong·a. Uni gimin gisik ra·bo. Nang·ni ma·a-pa nang·na indakgipa skianiko on·jaenggenchimoba, na·simang indakgipa sobarangba skianiko man·enga. Sin·bee, neng·bee, na·simang indakgipa sobarangona re·baa. Uno na·simang Isolni kattarangko skianganiko man·enga. Na·simangba knajok. Ia indake Kristoni re·baani salo mai dakgipa boksisko man·gen, mai dakgipa rewardko man·gen, mai dakgipa accountko on·gen. Na·a una, ian an·chingna da·alo chanchina nangani aro uiani. Uni gimin angna ma·a-pa skija inemung na·a dos palna gita man·jawa, da·alo sadamea. Bang·a programrangko ong·ata, an·chingni mondolirango, uanikon an·ching skie ra·enga. Uni gimin namgipa accountko on·gijanide, nang·o ango ba sakantini daian ong·aia. Uni gimin anga na·simangko, aro an·ching sakantikon, basakoba anga ia accountni gimin poraide angaba an·tangba namen kena. Kena, angaba mandesa ong·ani gimin, angni gisikko chanchianirang, salantiO namgipa chanchianirangko chanchiani angaba agana gita man·ja. Angni janggi tanganio angaba Kristona indakpile nama perfect ong·e janggi tangani angaba an·tangko agana gita man·ja. Indiba an·chingara gisik ru·taitai, kema bi·taitai, an·chingara janggi tangengchimode, Isol an·chingni paprangko gimitna gita ama. Bnekgimin ka·tongchi na·a Kristona re·bagenchim ong·ode, ua an·chingko kema ka·na gita ama. Uni gimin ia pringo, ia accountni gimin ra·engon, sakantikon mol·mola. An·chingkode ia re·baanide indin ong·ja, check ka·gen. Unon marka nang·o mamungba suiode, an·ching kratcha·aniko man·gen. Uni gimin an·ching ia rewardrangni gimin niangenira. Mai dakgipa boksisko namgiparangna on·genna. Da·sion aganenga, namgijagipa, Kristo gri janggi tangsogiparang, an·tangtangni sikani gita janggi tanggipa manderangna, jringjrotna sigijagipa, gimagijagipa sasti norokko donsoenga, uanona na·a re·anggen. Indiba jemangan Isol baksa, Kristo baksa janggi tangemungna kam ka·achim, uamangna mukutko on·genna. Dingtang dingtang mukutrang ong·a. Uni giminsa, kam tangtangni kri anga boksisko on·na gita re·baa inemung aganamo. Kam tangtangni kri boksisko man·genna. Iano mai dakgipa boksis, crown of life ine skanggipade mo. Janggini mukut. Iako Galatia odhai 2 pod 15ko nie nikna gita man·gen. Sastroko porairorona, sastroko porairorosa an·ching uiamo. Crown of life ineba janggini mukutna. Galatia odhai 2 pod 15ko an·ching nina. Galatia odhai 2 pod 10. Nang·ni chakchikgnina kenabe, nibo na·simangni mitamko diabol patoko galnasia, na·simang dakmajawako ma·sina, aro na·simang saltungna duk man·gen, na·a siaona tingting bebe ong·e dongbo, aro anga nang·na janggini mukutko on·gen. Nibo. Mai dakgiparangna siaona tingting chakchikgiparangkomo. Diabol na·simangko patoko galnasiana, na·simangko duk on·genna, an·chingko, an·chingni janggi tanganio, diabol an·chingna duk on·genna. Dingtang dingtang neng·nikatanirangko an·chingna on·genna. Aro an·chingni janggi tanganio, an·chingni dilgipa ong·anio, iarang ong·na gitaba man·aia. Indimangba mai daka, ia dakgipa dukrangna, aroba a·gilsakni pilak ma·jawanirangko chakchikgipa manderangna janggini mukutko on·gen. Nang·ni chakchikanina, nang·a mai dakgipa mukutmo, Kristoni mukut, ia a·gilsakni mukutrangkode mamung saloba chanchiatnade, nang·ko mukut sikdakgenna. Ian nang·ni kam mingsade ong·a. Ian dakgipa chakchike a·gilsakni gita dakmajawanirangoniko chakchike janggi tanggipana mangmangan indakgipa mukut gnangmo. Ia on·gni gnang. Dai dai dam dam an·ching gamna suna gita nangja, indimangba Kristona kakket ong·e sengsogiparang, chakchikgiparang mangmangan an·chingna mukutko ganatgenna. Ganasama sikja an·chingara. Ia ka·saknina ka·pakemung an·chingni jringjrotna gimagniana an·chingni re·angenma, ba salsa Kristo an·chingna indakgipa namgipa mukutko sitkataniko na·a man·na sikenma? Ia mukutba saksana ong·ja, sakgnina ong·ja. Pilaknan. Jemangan inesa agana mo. Ia indakgipa chakchikanirango te·jangni tanga. Uamangna ia mukutko ganatgenna. Ian reward ne. Nang·ni janggi tanganio ia namgipa mingsa reward ian. Namen rasong chabregen ua somoio mo. Gane nina sikamasja. Maidakgipa mukut ga·sugipa. A·gilsakni ua Miss India inggiparangna, Miss World inggiparangna stikatgipa mukutrangko nibo. Jensalo mukut stikata, namen kusi ong·a, amchakjamo, grak pil·amo. Silan baksana sildapata, da·ode una batbagipa ga·sugipa mukutko an·ching on·ate nibo. Aiao, na·ade ian dakgipao cheaha. Agangen Kristo mo, indakgipa cheani na·ade cheangjajok. Ian na·a mukut. Nang·ko stikata na·a namen katchani ong·jawama? Ian dakgipa mukut mane boksisara, reward-ara ian dakgipana, skanggipa reward. Gnigipa, kakketgipa nirikgipana mukutna, iara crown of glory ine agana. Namgipa nirikgipa, an·tangni mondolini manderangko nina changgipa, uandakgipa manderangnaba dongana. Crown of glory. Rasongni mukut mo. Iako poraie nibo, 1 Pitor odhai 5 pod 4-ko poraie nibo. Saoba ka·ane poraiteni. Porairongna mo, an·chingni bia kadota nadang dikitanga, bia poraiteni. 1 Pitor odhai 5. 1 Pitor odhai 5. 1 Pitor odhai 5, pod 4. Sakchigija tusiagen, na·ba kuri bajani. 1 Pitor odhai 5, pod 4. Uandake pante kal·giparang, me·aparangna bambo, aro pilakan sikchakgipinna onachi an·tangtangko kal·karekabo. Maina Isol galo re·giparangko tangtenga, indiba on·giparangna ka·sapatenga. 1 Pitor odhai 4? Odhai 4, odhai 4. Odhai 5, pod 4. Anga poraisatamo. 1 Pitor odhai 5, pod 4. Aro dal·batgipa nirikgipako parape·aton na·simang rasongni surigija mukutko man·gen. Dal·batgipa nirikgipako parape·aton rasongni surigija mukutko man·gen, nibo. Ia nirikgipa mo. Uarangde, maiba, dilgiparang ne, mondolio kam ka·giparang. Da·siode ia bebe ra·gipa sakantian ia mukutkode man·a gita chakchike, a·gilsaknirang gita janggi tanggija. Kristoko ka·tongo jokatgipani ra·chakemingbana, ia a·gilsakonirangko chie janggi tanggiparangnan mukut gnang. Gnigipao dilgiparangna iade ne, dilgiparang, nama nirikgiparang. An·tangni mesrangni gimaanirangko, mes ine aganani simode manderang mo. An·tangni mondolini manderangni gimaaniko on·gija, uamangna kakketo bebeo bimchipe kam ka·gipa manderangnaba ia mukut dongana, inaba stikatgen. Aiao, amika, nang·ni janggi tanganio, na·a nang·ni mondolio dangdike on·anio, na·a dake bimchipe kam ka·aha. Gimaenggipa janggirangko na·a man·aha. Na·a badita sak manderangko nang·ni mondolio chapataha. Badita sak manderang, mondolini manderangni, nang·ni nolo napkugijagipa manderangko na·a napatna gita dakchakaha. Da·ode ia nang·na boksis. Stikate nibo mo. Bebe, dilgipa sakantina. Dilgipana mo. Ia indakgipa mukutko Isolara, indakgipa reward-ko Kristoara an·chingna ra·bagenna. Indakgipa boksis donga. Uni gimin, namen katchani ong·a. Bimchipe an·chingni dangdike on·anioba an·chingde dangdikgipa ong·na gita nanga. An·ching ong·ramram dangdikaiode, ong·ramram mondolina ian kam donaianani gimin ka·aiode, iade ong·jawa. Mo, indiba bimchipgipa, kakketgipa, bimchipe kam ka·gipa, nirikgiparangnaba ia crown of glory. Indake semingbana mukutko stikatode baditan katchani mo. Dilgiparangoni badita sak, indakgipa mukutko man·genchim. Bebe ra·giparangoni badita sak, indakgipa mukutna kraenggenchim. Hai, an·ching chanchiate nina. Aro gittamgipa reward-ara maina, katchani mukutna. Bang·a janggirangko Kristona rimbana man·ani gimin. Iara 1 Tesalonikarangna odhai 2, Pod 19-ni 20. Iko saoba game poraigen? Gamekane, Sastroko poraie rorangni an·chingna. 1 Tesalonikarangna odhai 2 pod 19-ni 20. An·ching Bible study-o rakangan an·chingba aganchakroroatenga mo, porairoroatenga. Jeba nikgipade game poraitaibo. 1 Tesalonikarangna odhai 2 pod 19-ni 20. Maina chingni ka·dongani ba paksaani biara songsaani nikbosmai. Uni re·bao an·chingni Gitel Jisuni mikkango na·simangan re·jana. Ia songsaani nikbosara sawana, na·simangan ong·jama ine aganenga. Jemangan bang·a janggirangko Kristona rimbana gita man·a, mo. Isolni kattako, Jisu Kristoni aganangon Great Commission mo, dal·bea ge·etanirangko, nama kattako aganprakanio kam ka·gipa manderang. Ian dakgipa manderangko Kristona rimbana man·ani iaba mingsa inaba na·a reward gnangna. Mo, na·a da·alo nang·ni ripengskarangni gimaenggipa janggirangko na·a Kristona rimbana man·genchim ong·ode, inaba mukutko man·gen. Double double-ba man·aigen mo. An·chingni mukutrang dingtang dingtang gnang. Na·a indakgipa Kristona dangdike on·anio, ian dakgipa gimagipa manderangko rimbana man·genchim ong·ode, ianaba na·a mukutko man·gen. Katchani mukutna, ia. Namen katchagenna, mo. Katchani mukutna. Kristoba Isolba iana katchaa. Manderangko, gimagipa janggirangko nang·ona, an·tangona rimbana man·gipa manderangna namen katchaana. Uni katchani mukutko man·genna. Salsao, jensalo Kristo a·gilsakona re·bagen. Da·ode ia 2 Timoti odhai 4 pod 8-o kakketgiparangna mukutna mo. Kakketgiparangna mukutna. Ia reward mingsade. Da·ode nibo an·chingni pilak kamrang, kam kamtangni gita dormahako on·na re·baenggiparang mo. Iarangan ong·a. Kakketgiparang, je manderangan kakketo bebeo janggi tangachim, kugiani, cha·bokani gri janggi tangachim, uandakgipa manderangna mangmangba ia reward gnang, boksis gnang, ia mukut gnang, iani mukutko na·simang sikna gita man·gen. Bon·kame, chee janggi tanggiparangna gimagijagipa mukutko on·skana. Gimagijagipa mukutko on·genna, gimagipa mukute. Ian an·ching a·gilsako je dakgipa janggi tanganio janggi tanggenchim ong·omangba, an·ching uarangchi salangako man·gijagipa, mamung saloba namgijaona re·angako man·gijagiparang, aro Kristoni re·bana kingking kakket bebeo janggi tanggipa manderang, chee a·gilsaknirangko janggi tanggipa manderangna ua janggini gimagijagipa mukutko on·genna. Na·a gimagijagipa mukutko man·gen. Iarangan Kristoni an·chingna gnigipa re·baoni somaio on·nasigipa reward ba boksisrang ong·a. An·chingni kam tangtangni kri an·ching ian dakgipa mukutrangko man·gen, boksisrangko man·gen. Da·sio agangimin gita jemangan ian dakgipa mamungba Kristan janggi tanganio gamani dongjagenchim ong·ode, an·chingara jokanikode man·aigen, indiba boksis dongjawa. Da·sio aganengachim, an·chingko jeng wa·alchi, an·chingko so·e nianio, an·chingara kaman griode, uarangara kamtokaigen amo. An·chingni kamrangan jeng gitasa, megap gitasa ong·aiode, mamungba kam griode, jokataniko man·eba mamungba kam griode, na·a jokanikode man·aigen, indimangba na·a mamung man·gni gri, mukut gri, boksis gri, iakosa agana. Uni gimin da·alo an·chingni janggi tanganio, ian dakgipa je Sastroni bakon ia somai donsoachim, an·chingara reward gnang, boksis gnangsa, an·chingna Kristora re·bagen. Ua re·baani somaiode, ua an·chingna on·gen, inbana ua ku·rachakangaha. Uni gimin da·alo an·chingni janggi tanganiko niplatbo. Na·ara ia mukutrangoni, reward-rangoni, badiagipako man·pana gita ka·donga? Badiagipa mukutko angara man·pagen ineming da·alo na·a ka·dongenga? Mingsa skode na·aba man·pagenma? Uni gimin, ka·sara jongada noadirang, hai an·ching ia Kristoni re·baani salona an·ching name dake an·tangtango kam gnang, bite gnang, janggi tanggiparang ong·na ine anga ku·monganiko on·a. Indiba manderangni rasongari ia dakgipa mukutrangko gane, an·senge, katchae, kusi ong·e, salgi Kristo baksa ong·engon a·gilsakni gita janggi tange, soroko man·mitingo janggi tanggipa manderang jringjrotni sastiona salangako, rimangako man·a ine namen dukni ong·jawama, chanchiate nibo. Manderang chro chro kusi ong·engon mukutko sitikengon, na·kora aiwa, jringjrotna dakgimin sastiona wa·sariona re·angbo inengon. Jringjrotna gimagijagipa sasti, norokona re·angbo ine na·a watakora, na·a kusi ong·enma? Da·alo na·a salgikoba nikkuja, norokoba nikkuja. Indiba Isolni katta tanga. Ia chong·motgipa ong·a. Iana salsao an·ching iako man·chongmotgen, dakchongmotgen, nikchongmotgen, iako an·ching bebe ra·na gita nanggen. Maina Sastro katta tol·a ong·ja, mingsaba chu·sokgija dongja. Uni gimin ia Isolni katta chu·sokchongmotgen, aro salsao an·ching iana account on·na gita nangchongmotgen. Uni gimin da·alo an·chingni ia bon·kamgipa pringo an·chingni Bible study-o anga na·simangko mol·mola. Hai, da·alo an·ching Kristoni janggi tangtokenga ong·ode, an·tangtangni ka·tongko Kristona on·na, aroba ian dakgipa gimagijagipa jringjrotni janggiko man·na an·tangtangko tariena, aroba ia katchaani Kristoni reward-rang gita on·na gita re·baengon, uarangko an·chingba mingsakode man·pana, an·chingni janggi tanganio tarigipa ong·na hai ine anga ia pringo an·chingni Bible study-ko bon·ata. Isol an·ching badi baksa ong·china. Na·simangni janggi tanganio Isol na·simangna bang·a patianirangko on·gen. Aro da·alo knagipa manderang mamung saloba a·gilsakni gita janggi tangchongmotjawa ine anga ka·donga. Na·simangni namroroaniko, na·simangni sinroroaniko anga nikna gita ka·donga. Chadamberang, na·simangan mikkangchina future-na dilgnigiparang. Na·simangan mikkangchi mondoliko, a·songko, jatko riknasigiparang. Uni gimin da·alo na·simangan namgipa janggi tanganio janggi tange re·mikkangna gita nanggen. Isol sakantina patichina. An·ching sakan apsan.